Hola a todos, en el día de hoy vamos a proceder a reemplazar la barra de un televisor LG 39LN5700. Como podemos observar, el acetato que refleja la luz ha sufrido daños a causa de los LEDs que se han puesto en corto. En otro centro de servicio reemplazaron un tramo de LEDs por unos que no corresponden a este modelo. Vamos a observar cuáles LEDs están buenos y cuáles están dañados. Y como pueden observar, hay unos LEDs que están encendiendo y hay otros que no están encendiendo. Ahora vamos a proceder a realizar unas pruebas especiales. Ahora les voy a mostrar la efectividad que tiene mi probador en comparación a los probadores chinos tradicionales. Vamos a poner como ejemplo esta tira adaptada, ya que los otros LEDs están funcionando de una manera muy similar. Al disminuir la corriente observamos que uno de los LEDs está funcionando deficientemente, lo cual nos indica que está consumiendo más corriente de la normal. La corriente con la que trabajan los LEDs es en microamperios y una pequeña variación de su corriente hace de que todos los LEDs se alteren ocasionando daños irreversibles. Las tiras LED que generalmente traen los televisores, su material son en baquelita, lo cual no permite generar una disipación suficiente, ocasionando que su vida útil sea limitada con el tiempo. Acá procedimos a cambiarlas por unas tiras de mejor calidad, su material es en aluminio, lo cual garantiza una mejor disipación y de esta manera ofrece una mayor duración, una mayor durabilidad a la vida útil de sus LEDs. Procedimos a reparar el acetato y listo, nos veremos en otra ocasión. Chao, chao.